pala, cute naman to eat. Yan guys, so, anda namin guys sa biko. Tapos meron pa guys sa buko salad. O baboy. Yun lang anda namin guys sa Pasko. Manigaya Pasko, Pasko guys. Manigaya Pasko. Ingat kayo palagi. Yan guys, so, anda namin guys sa biko. Tapos meron pa guys. Bawas ko na guys, konti. Yan guys. Yan lang anda namin guys. Biko, buko salad, baboy. Yun lang anda namin guys sa Pasko guys. Yan. Hanggang dito na lang guys. Salamat suporta ng YouTube channel ko o masuporta sa akin. Salamat like ta akin na video. Like ta akin video ng YouTube channel ko. Laking tulong po sa akin. Salamat po. Ingat kayo palagi. Magandang maligaya Pasko lahat. Paalam guys. Paalam guys. Magandang gabi. Ingat kayo palagi. God bless.